Om Awighnam Astu Namo Sujud. Om Saraswati Namastubyam. Warade kamarupini. Siddharambham karisyami. Siddhir bhavantu ma sadam. Om Sang Hyang Saraswati kawenang yenama. Om Hyang Widi, sane maprabawa Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Maka Hyang Hyanging Aji Pangawruh. Titiang mapupul iriki sareng sami, nunas panugrahan lan pasuecan Paduka Batari. Mangda tan keneng danu padrawa lan raja panulah. Santukan ring rahinane mangkin, nuju rahina Anggarkasih wuku Julungwangi, masehi tanggal 4 wulan Februari, warsa 2020. Titiang prasama jagi nglaksanayang parikrama acara pamungkah Bulan Basa Bali Kabupaten Buleleng, ri sajeroning ngajegang lan nglestariang basa, aksara lan sastra Bali druene, ngupadi nangun sat kertih loka Bali sane luih mautama. Dumugi Paduka Batari sueca maicayang karahajengan, karahayuan lan kasidian, lamakane sahananing parikrama sane kalaksanayang, prasida mamargi antar labda karya sidaning don. Om Hyang Widi, maprabawa saktin Ida Batara Brahma, sane maha suci, maha pangasih, miwah maha kasama. Paicain titiang sareng sami kadiatmikan, kaweruhan lan pamargi sane patut, maka piranti anggen titiang ngamargiang darmaning agama lan darmaning negara, nyucur kasukertan jagat sekala lan niskala, wahya adiatmika miwah santi jagatnita. Saha ampurayang indik kaiwangan lan katunan titiang sareng sami ring sajeroning kaya, wak lan manah. Om Ksama Sampurna Kinamah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om.